Wel, bore da, Llanw, am y tro olaf yn 2023, Lewis. O, mae'n drist ydi. Yn drist, ond 9 o gloch check-out. 9 o'r gloch. Come on. So, nawn ni name a shame rhywun. Os rhywun ddim wedi check o mas eto? Ie, pawb sydd ddim yma. Maen nhw'n check o mas nawr. Ie, true. Pan maen nhw'n cyrraedd. Pawb yn hapus bod yma? Llawn o frecwast da? Pa mor dda ydy'r bwyd wedi bod? Chwarae teg i Llangrannog, mae wedi bod yn gwych. Clap i Llangrannog. O'n i'n gweud wrth rhywun bod yma, problem fi yw, os maen nhw'n cynnig sglodion bob pryd o fwyd, dwi'n mynd i ddweud, pob pryd. Loving them. Ag, os ydych chi wedi caru Llangrannog, rhowch o mewn pensil ar gyfer 2024. We are in talks. So rhowch o mewn pensil. O, mae'n claps, mae'n few claps. Okay. Dwi really yn edrych ymlaen at flwyddyn nesaf yn barod, i fod yn onest. And easy dyddiad i gofio, yn syth ar ôl Pasg. Dydd Llun y Pasg, byddwn ni nôl. Amazing. Ar gyfer Llanw 2024. Oes gyhoeddiadau gyda ni bore yma? Mae gyda ni ambell un i chi bore yma. Mae'r gorlan yn mynd i fod yn gwasanaethu yn Eisteddfod Genedlaethol eleni yn Penllyn. Ac os byddwch chi'n hoffi clywed mwy am gwaith y gorlan a sut gallwch chi bod yn rhan o'r gwaith cynhadol yn yr Eisteddfod blwyddyn yma, ewch i siarad gyda Esyllt fan hyn. Mae Esyllt i gael ei llawn i chi. Bydd hi'n mwy na hapus i siarad gyda chi am cynhadaeth y gorlan. Amazing. Blwyddyn diwetha yn Llanw, nathon ni clywed am llyfr Rhiannon, Fire Lilies, oedd yn cael ei gyfieithu ar y pryd tra ni'n Llanw blwyddyn diwetha. Ac mae'r gwaith yna wedi cwblhau, a mae liliau tân yn dod allan hefyd yn Eisteddfod. Stapsi liliau tân. Blwyddyn yma. So edrychwch allan am y llyfr yn Eisteddfod neu yn eich siop lleol. A ni mor ddiolchgar i Rhiannon am just cofnodi y gwaith arbennig mae Duw yn wneud mewn ardaloedd really caled yn y byd, a sut mae'r groes yn cymodi pobl ac yn dod am y ddeiant a iachad. So, newch yn siŵr bod chi'n ffeindio copi o'r llyfr yma pan bydd o allan dros yr haf. Awesome. Yn ola, mae cinio chydig bach yn gynt heddiw. Ni'n gorffen gyda cinio hefo'n gilydd, so mae cinio am 12 heddiw. A wedyn, bydd o yn amser mynd adre. Trist. Ond bydd cyfle arall i fi gael sglodion, so fi'n hapus. Arall am chips? Come on. So, just i chi gyd, dwi'n bod trefn y bore yw, dyn ni fynd i gael bach o addoliad gyda'r doc. Woohoo. So, dwi'n cofio Llanw cyntaf yma 15 mlynedd nôl gyda'r doc yn arwain addoliad. So, no, sorry, not 15. O'n i'n trio defnyddio'r gair proper. 15. Beth yw e? 15, sorry. Mae Doc yn edrych yn dda for his age. Dwi'n edrych yn really dda for age. Roedd y Doc yn arwain yr addoliad 2008. Amazing. So mae fe nôl ar y llwyfan heddi. Ac wedyn ni'n mynd i glywed gan Nan. Dyn ni'n gorffen Colosiaid heddi. Dyn ni'n really excited i glywed beth sydd ganddi hi i rhannu gyda ni. Ac yn olaf, dyn ni'n mynd i cael cyfle i glywed am beth sy'n digwydd ar draws Gymru. Mae Duw ar waith yng Nghymru, a dyn ni yn really excited am beth sy'n digwydd, a dyn ni wir yn edrych ymlaen at glywed gan pobl yn hygol, just i rannu storïau nhw am beth sy'n digwydd yn eu hardaloedd nhw. So dyna trefn y bore. Ddylwn ni handle... Gledd cyn y chips. Amazing. So, dros i chi gyd. Diolch yn fawr. Bore da i chi gyd. Dwi'n siŵr bod fi'n crician gormod os di'r bod arwain ys 50 years yma yn Llanw. So, da iawn. Hyfryd a cael bod gyda chi. Pwy sy'n cael wythnos da? Di cael bendith a di cael yn herio do. Ac un peth ar ein haro fi yn arbennig neithiwr oedd, mae un ffordd maint y dasg, ynde?
os da ni'n realistig, mae'n gret yn fama, dydy hefo'n gilydd, ond da ni'n mynd adre, a fel da ni wedi clywed, mae'n angen enfawr, does. Angen ysbrydol, angen cymdeithasol, angen teuluol, mae'n angen enfawr ar draws ein glad ni. A pwy ydyn ni i feddwl bod ni'n gallu gwneud gwahaniaeth? Wel, pwy ydyn ni ydy pobl y Duw byw. Ac yna adnod o Colosiaid 2, adnod 10 ag 11. Ar i rili yn haro fi yn ystod yn wythnos. Achos yn y Meseia, yn Iesu, mae dwyfoldeb yn gyfan gwbl yn byw mewn person dynol. Iesu ydy y complete package ynde. Ond wedyn sbiwch ar adnod 10. A dych chi hefyd yn gyflawn am eich bod yn perthyn i'r Meseia, sy'n ben ar bob grym ac awdurdod. A dych chi hefyd, os dych chi'n ddilynwr i Iesu Grist, a di wahodd i ysbryd i fewn i'ch bywyd chi, dyn ni'n gyflawn. Dyn ni hefo bob peth dyn ni angen. A gwrach, dyn ni'n teimlo'n gyflawn iawn. Dyn ni'n teimlo'n doredig iawn, dydan. Ond mae'r Duw byw, mae Iesu yn ei holl nerth a'i ogoniant. Yr un sy'n ben ar bob grym ac awdurdod yn byw ynddo ni. Angweddi eithon ni fynd adre ydy fod hwnna ddim, mae hwnna'n sowndio neis, dydy. Mae'n kind of, that's a nice idea. Ond di Paul ddim yn sôn am nice idea yn fama. Mae o'n sôn am gwirionedd. Os mae'r atgyfodiad yn fyw, a dyn ni hefo'n calonau gyd yn credu fod o'n fyw, mae hwn yn wir hefyd. Mae'r un ysbryd a gyfododd Iesu o'r meirw yn byw ynddo ni. Ac yn mynd i nerthu ni, ac yn galluogi ni i wneud pethau yn ei nerth yn hunain sy'n ni byth wedi breuddwydio bod ni'n gallu gwneud. Amen? Hefo'r ysbryd ffydd yna, da ni eisiau mynd adre yn de. Yn gwybod bod y Meseia, y complete package, yr un sy'n ben ar bob grym ac awdurdod, yma gyda ni. Os ydych chi'n cyfforddus i wneud, fydda i wahodd chi sefyll ar eich traed, os gwelwch na. I bresenoldeb o sydd yma eto bore yma. A dyn ni'n cael cyfle i ddod i'w addolio. Fod yr un, fel da ni'n mynd i ganu, sydd yn creu llwybrau, sydd yn goleuni yn ein tywyllwch ni, fydd yn goleuni yn tywyllwch ein pentrefi ni, ein trefi ni, ein dinasoedd ni. Fod yr un sydd yn gwneud gwirthiau. A ni glywed o gan Stuart, yr un sy'n gwneud gwirthiau sy'n byw ynddo ni. A fod yn ni hefo'r fraint i addoli gyda'n gilydd bore yma. Yma nawr dy bresenoldeb di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, a ddolaf di, a ddolaf di. Ti sy'n creu llwybrau, cadw addunedau, bod yn gweithio, golau na twallwch fy nyw, dyna pwy wyt ti.
Ti sy'n creu llwybrau, cadw a fynedau, gŵr y gweithiau, golau y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr dy gyffyriad ni, hadolaf ni, hadolaf ni. Yma nawr iachau calonau ni, hadolaf ni, hadolaf ni. Yma nawr ti'n newid bywyd i, hadolaf ni, hadolaf ni. Yma nawr yn byr o'n halon ni, hadolaf ni, hadolaf ni. Ti sy'n creu llwybrau, cadw ar y nedau, gŵr y gwythiau, golau y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n creu llwybrau, cadw ar y nedau, gŵr y gwythiau, golau y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Ti'n byw efo ni. Er fy ngolwg. Er fy ngolwg diffygol ti'n brwydro, er fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Er fy ngolwg diffygol ti'n brwydro, er fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Er fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, er fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro ddiddiwedd. Er fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, er fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw ar y nedau, gŵr y gwythiau, golau y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. O, ti sy'n creu llwybrau, cadw ar y nedau, gŵr y gwythiau, golau y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n creu llwybrau, cadw ar y nedau, gŵr y gwythiau, golau y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Ti sy'n creu llwybrau, cadw ar y nedau, gŵr y gwythiau, golau y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Gan i ddatgan. Dyna pwy wyt ti. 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 Ti sy'n creu llwybrau, cadw ar y nedau, gŵr y gwythiau, golau y tywyllwch,
sy'n mynd adre gyda ni. Dyna'r Duw sydd yn llenwi ni gyda'i ysbryd fawr. Yr enw'r uchafir, ti sy'n heiddi'r mal i gyd. Fe ganon ni mor fawr i weithio. I'r enw'r uchafir, gan i'n codi'n lleisio. Llygaid yn cymdogion ni, ac o llygaid ein teulu ni, ein cydweithwyr ni, i weld mor fawr wyt ti. Mor fawr i weid Duw, cenwch fi mor fawr i weid Duw. Gefrew awn ni, welwn ni mor fawr i weid Duw. Oeddiwch i Dduw fel ar oll, cenwch nawr. Nerth a gogoniant sydd enw gofal. Plygar mynyddoedd a eang hwn, o mi wnaeth enw ni. O beod o leddaf oherwydd y waith,
Does dim yn debyg i'r trysor sydd anod. Does dim yn debyg i'r trysor sydd anod ti. Does dim yn debyg i'r trysor sydd yno ti. Nothing compares. Ac arglwydd y trysor yna wyt ti wedi dewis rhoi yno ni. Ia, llestri pridd. Jars of clay. Ond ti wedi dewis rhoi dy drysor yno ni. Dy presenoldeb di yn byw yno ni. Ble dyn ni'n doredig wyt ti'n neud ni'n gyflawn. Ble mae yna anobaith wyt ti'n dod a dy obaith. Ble mae yna boen arglwydd wyt ti'n dod a dy iechad. Ac arglwydd wyt ti'n dewis roi y trysor yna mewn llestri pridd i ddangos bod y pŵer yma, y pŵer trar y gorol yma, yn dod ganddo chdi, neu ganddo ni. Ond mae'r trysor yn y llestri pridd i adael i prydferthwch ac ogoniant y trysor yma tywynnu allan ohono ni. Ac i gyd arglwydd clod i dy enw di. Diolch Iesu. Amen. Amen. Diolch yn fawr. Diolch Owain a band. Martin ydw i, dwi'n jyst yn darllen o'r Colosiaid 4. Dwi'n darllen allan o'r Beibl Gymraeg newydd. Ddim yn siŵr os fydd ar y sgrin cymryd, dyna ni. Colosiaid 4. Barhewch i weddio yn ddyfal, yn effro ac yn ddiolchgar. Gweddiwch yr un pryd dros yn unna'n hefyd, ar i ddew agor unau drws i'r gair. Unau gael treithi, diwrgelwch Crist, y diwrgelwch yr wyf yn carcharwr ar ei fwyn. Gweddiwch ar i mi ei ymlygu, fel y mae'n dyletswydd arnof llefaru. Byddwch yn ddwyth ei ymddygiad tuag at y rhai sy'n tu allan, daliwch ar ei cyflech. Byddwyd ein gair bob amser yn rasol, wedi ei flasu a halen. Uwch fedru ateb bob un fel y dylid. Fe cewch yr holl hanes amdanaf gan Tychias, y brawd anwyl a'r gweinidog ffyddlon, am cydwas yn yr arglwydd. Yr wyf yn ei anfon atoch, yn unswydd uwch gael gwybod am ei hynt, ac mwyn iddo ef ei calanogi. Daw Onesimus gydag ef, y brawd ffyddlon ac anwyl, sydd un ohonych chi. Fe gewch yr holl hanes oddi yma ganddyntwy. A mae Aristarchus, fy nghyd carchwrwr, yn ei cafarch, a Marc, Cefn dy Barnabas, cawswch orchmynyn ynglyn ag ef, os daw atoch, rowch croeso iddo. A Jesus, elwyr justus. Dyma'r unig crenydnwyr Iddewig sy'n cydweithio â mi dros deunas Dduw, a buont yn cysur mawr i mi. Y mae Epaphras, sydd un ohonoch, ceithwas Crist Iesu, yn ei cafarch. Y mae ef bob amser yn gweddio ddar drosoch chi, ar eich sefyll yn cadarn, y credinwyr eiddfed, ac yn gwbl arddwyddegyd, ym mhob dim y mae Duw yn ei lusio. Yr wyf yn tystio amdano ei fod yn llyfaru'n ddyn trosoch chi,
achos y rhai sy'n yn Laodicea ac yn Hierapolis. A mae Lyc y meddyg anwyl a Demas ei cyfarch. Cyfarchwch y credenwyr yn Laodicea a Nympha a'r eglwys sy'n ymgynnull yn ei ddi. A phan fydd y llythyr hwn wedi ei darllen yn eich plith chi, parwch iddo ei gael ei darllen hefyd yn eglwys y Laodicead. Yr ydych chwythau hefyd i ddarllen y llythyr o Laodicea. A dwedwch wrth Archipws, gofala dy fod yn cyfiawnu'r gwasanaeth ac ymddiriad i'r arglwydd i ti. A mae'r cyfarchiad hwn yn fy llaw i fy hun, Paul. Cofiwch fy mod yn carchar, gras fyddo gyda chi. Ac o'n dwi'n rhoi croeso mawr i Nan, a na i jyst gweddio dros hi cyn iddi hi siarad gyda ni. O Duw, diolch yn fawr am Nan, diolch am yr bendith yma hi i ni gyd. Helpu hi bore yma, jyst i siarad yn glir, ysbryd gweithio yn ein plith. Helpu ni clywed gan dy'r air. Mae air mor pwerus. Diolch yn popeth da ni clywed tro'r wythnos. Da ni eisiau gadael Llanw yn hollol newydd. Da ni eisiau cael ei newid gan yr air. So diolch am y fendith i eistedd a clywed. Yn ysbryd gan, jyst gweithio yn ein calon yn ni. A helpu Nans jyst siarad yn really glir a pwerus bore yma. Amen. Diolch. Diolch Martin, a diolch i chi gyd am eich croeso hefyd. Na'i drio reid hwn. Right, here we go. Dach chi'n be, pan dach chi'n cyrraedd eich 50 ac yn ddynas, dach chi'n mynd yn fwy clymsi. Ond dyna ni, mi drio ni beidio. Pa glist? Unrhyw glist penodol? Dwi'n iawn fel e? Gwasgu fo. Da iawn Lydia mae'n edrych ar yn ôl i. Reit, a mae gennau thing efo'n sbectol hefyd, achos, dach chmod, dweud y gwir, pan dach chi'n 50, dach chi'n just yn clymsi, dach chi'n methu gweld, dach chi'n methu clywed fel oeddech chi'n arfer, ac dach chi'n cael get away efo wneud dipyn bach fwy. Dach chi'n cael get away efo bod yn chi'ch hun efallai, achos you don't really care. Ond dyna ni, peth arall ydy hynny. Mae'n braf iawn cael bod yma, a mae'n braf iawn cael dod yn ôl mewn gwirionedd. Mae fatha tasa Llanw leni yn Llanw yr ail gyfle. Dwi'n gwybod os da chi'n teimlo'r ei fath, efi? Mae o'n Llanw yr ail gyfle. Ac da ni angen ail gyfle. Da ni angen dod yn ôl. Da ni angen dod yn ôl drachefn. Dwi'n yn gwybod be fydd yn aros yn y co gyda chi o Llanw 2023. Ac dwi'n yn gallu deitha chi sut mae'r arglwydd wedi bod yn siarad yn benodol efo chi yn ystod y dyddiau dwytha yma. Ond dwi'n meddwl mae peth iawn ydy fi rannu efo chi hyd yma sut mae'r arglwydd wedi bod yn siarad efo fi yn Llanw. Achos mae wedi bod yn fendith cael y package i gyd, dwi ddim wedi bita bob pryd bwyd. Ac fel ydych chi'n gwybod, sori, dwi ddim yn un dda am giwio. Sgynna i ddim, dwi'n gwybod bod fi wedi cael copsan yn jumpio ciw, ond dwi'n rhydd i am ynydd. Ond ran bob dim arall, da ni'n edrych ar y full package felly. A'r noson gyntaf, mi ath Ffrwd Byw ni i le lle o'n i'n di disgwyl mynd, rhyw le anisgwyl. Ac fel rhywun sydd ddim yn licio ciwio, ni'n meddwl, come on, dosa ni lle dwi wedi meddwl da ni'n mynd i fynd. Ac wrth gwrs, nath o ddod â ni wrth droed y groes, a dod â ni at edifeirwch, yda ni yn edifarhau. A na dyna di'r lle cyntaf da ni'n gorfod dod mwyn dod o dan fendith y tad. Dwi'n mynd i fod yn onest efo chi.
gyd o'n i'n meddwl, o pwy ydy'r bobl ma sydd wedi gwneud A, B, C, ac o'n i fel hyn, w. Ac o'n i'n meddwl, sgwni, eisiau adra. A eisiau ngwely, a mi gysgu si'n ddel, wel, gysgu ar y soffa gyntaf, wedyn eisiau ngwely a gysgu go iawn. A mi ddeffru si'n chwys oer, a gyda llaw dim yn oed i oedd hynny. Ond mi ddeffru si yn chwys oer am 3:00 bora yn meddwl, nan, gair i ti oedd hwnna. Gair i ti. Ella bod chdi'n gallu deud bod chdi'n gwario 500 pint am trainers neu'n be bynnag arall. Ond mae hwnna'n air i ti. Wyt ti ddod yn edifeiriol. A dwi eisiau'ch annog chi heddiw yma, nid just rhywun efallai ydych chi'n meddwl sydd wedi gwneud y rhestr o'r pethau anfaddeuol yma. Ond dwi eisiau'ch herio chi a'ch annog chi mewn cariad bob un bora yma eto i ddod yn edifeiriol ger bron o'r gorsedd gras. Achos fel oedd y cwpan a'n dangos, da ni'n gollwng. A da ni yn gollwng. Ond dwch yn ôl at Iesu Grist. Mae o i gyd am Iesu. A mae o i gyd yn newyddion da. Ac mae o'n nglyn â rhyddid. Ac mae o'n nglyn â llawenydd. Mae o i gyd am Iesu Grist. Ac yna wedyn, Stewart yn sôn am gweddio am werth. A gafon ni'n hannog yn fanna ynglyn â gweddio am werth. Efallai bod ni wedi stryglo dipyn bach yn meddwl da ni wedi gweddio yn helaeth a dydy'r werth honno ddim wedi digwydd. Ond dwi eisiau'ch annog chi barhau i weddio am werthiau. Eich annog chi barhau i weddio y byddwn ni fel Cymru Cymraeg yn ehangu yn gorwelion ac y fyddwn ni fel Cymru Cymraeg yn disgyn ar yn gliniau ac yn dangos i weddill y genedl yn bod ni'n caru Iesu Grist. Ac fydden nhw ddim yn gorfod meddwl, wel, be mae'r hynna'n gredu? Fydden nhw'n gwybod yn syth. Yn gweddio am werth un cenedl. Dwi'n mynd i rannu, jyst yn fras cyn mynd ymlaen. Mae Hyw a fi newydd ddychwelyd yn ôl Ogledd-Wyrain yr India. Ac, chmod, yna lot o emosiwn yma neithiwr. Ond i fod yn onest efo chi, mi ddoth y dagra i fi o flaen stafell o haiarachiaeth Eglwys Presbyteraidd yr India yn ddynion mewn siwtia'n ddynion canol oed ac yn gofyn, pam bod Cymru'n ystad mae o? Wyt ti'n deud celwydd wrtha ni? Wyt ti'n deud celwydd wrtha ni faint o aelodas gyda chi fel Eglwys Presbyteraidd Cymru? Mae rhaid fod ti'n deud celwydd wneud. Swn i'n licio swn i yn deud celwydd wrtha chi. Ond dyma di reality. Hon ydi reality. A mi sefyll i ar yr haid a deithio nhw, dwi'n caru yr Eglwys. Be bynnag ydy hi. A dwi'n yn sôn am enwadaeth, dwi ddim yn sôn am... Dwi'n caru Eglwys Iesu Grist. Dwi'n caru yr Eglwys. Ac mae hynny'n golygu y mod i'n eich caru chi, ac y mod i'n caru yr rhai sydd eto i ddod yn rhan o'r Eglwys yma. Felly pam da ni'n gweddio am werth, dwch i ni weddio mewn cariad ar i'r arglwydd symud. Ac yna gyn Simeon oedden ni'n cael yr stop a'r start. Briliant. Just mor syml felly. A dwi'n meddwl, ac os Duw a'i mynd ac os fydd yr ysbryd yn symud, ynawn ni edrych fwy mewn gwirionedd, mewn mwy o fanylder ar y stop a'r start a sut yda ni yn cymhwyso hwnnw wrth i ni fynd adra. Ac yna, wrth gwrs, gafon ni'n hannog hyd at ddacra neithiwr i fod a baich dros yn gwlad. I gael baich dros yn gwlad. A dwi'n gofyn i chi eto, da chi'n caru Cymru? Da chi'n caru'ch cyd Gymru? Wel, o'r darlleniad heddiw yma, mae yna 3 peth dwi eisiau ni aros efo fo. Ac os da chi isio, mae o'n rhyw fath o toolkit
ar sut ydych chi'n mynd adra. Sut ydych chi a fi mynd adra. Ynde? A mae o'n 3 peth. Ac 3 peth ydy gweddi, y gair a y gymdeithas. A mae o'i gyd yma. Mae o'i gyd yma. Dwi'n mynd i jyst cyffwrdd yn fyr iawn ar gweddi a'r gair, ond dwi'n mynd i ganolbwyntio fwy ar y gymdeithas. Ac felly, sut ydyn ni weddio? Ac mae'r gair yn deitha ni yn y dechrau yn fama. A mae o'n deud, parhewch i weddio yn ddyfal, yn effro ac yn ddiolchgar. Parhewch i weddio yn ddyfal, yn effro ac yn ddiolchgar. Wel, mae bod yn Gristion yn dod â'i gyfrifoldeba yn ogystal a'i fendithion i ni. Ac ar ddechrau'r llythyr, da ni'n darllen mwy am y diolchgarwch yma. Ac y mae Paul yn hannog ni i fod yn ddiolchgar. Dachmod, dwi'n yn gwybod amdana chi, dwi'n yn gwybod, dachmod, ond edra i ddychmygu. Dachmod pam ydych chi'n gweld yr holl, os da chi, yr holl anrhegion dolyg yma'n dod. Yn enwedig yr rhai o'na chi sgyn blant, da chi'n gweld pobl yn dod, ynde? Curo ar y drws, a maen nhw'n dod fel hyn, a maen nhw'n dod ar anrhegion mae chi. Be sy'n mynd drw'ch meddwl chi? Ac ddeitha chi pan oedd y plant fach gyda ni, un o'r pethau, sori, dwi'n cyfadda wan, un o'r pethau oedd yn mynd drwy meddwl fedd, mae gen i lot o waith diolch i wneud. Ynde? Mae yna waith diolch yn mynd i fod am hyn i gyd. Ond mae yna bwyslais yn fama drwy'r amser, bod yn ddiolchgar yn llawenhau ni. Dydi? O'n ein ni'n hapus, dydi? Diolch. Sian coleg yn un ddam ddiolch. Os da chi eisiau gwersi'r sydd i ddiolch, gofynwch chi Sian coleg sydd i ddiolch. Ynde? Pan oedden ni yn yr India, gafon ni gymaint o stwff anrhegion. Unbelievable. Gafon ni hyn o ddilla gwely. Dyna ni. A dwi'n meddwl na'r anrheg fwyaf bizar, nath na un gwraig drio reid i fi, ond nes i jyst fynd ar mymryn y fadra, oedd bod hi'n deud bod hi'n teimlo baich gweddi anhygoel drosta fi fel arweinydd, a mi nath i ddeud, so dwi'n gorfod reid 20 kilo o reis Manipur i chdi. A dyma fi'n deud, ti da llon dwrn i fi, a ia fo adra. Ond sut da ni'n diolch? Sut da ni'n diolch? Da ni ddiolch o ddifri. Ac mae o'n dweud fel hyn, reit ar gychwyn y llythyr. Dwi'n mynd i fynd yn ôl. At y saint yn coles i'r rhai ffyddlon yng Nghrist, gras a thangnefydd i chi, oddi wrth ddiw ein tad. Felly sut agwedd sydd ei angen arno ni wrth i nesau mewn gweddi? Da ni'n dod yn llawen. Da ni'n dod yn llawen am iddo glywed am eich ffydd. Oes yna rhywbeth yn eich llawenhau chi fwy na pam ydych chi'n clywed fod na rhywun wedi dod i adnabod Iesu Grist? Yda ni'n llawenhau? Dwi'n mynd i enwi, ond dwi'n meddwl dy fod ti'n gwybod am bwy dwi'n sôn. Sydd gyrheiddiais i Llanw? Ges i wraig yn dod ata fi ac yn rhannu i bod ti wedi bod ar gwrs alffa, ac i bod ti wedi dod i adnabod yr arglwydd. Na i byth anghofio y cyfarfod yna. Ydy'ch calon chi fel tasa fo yn llamu wrth glywed newyddion? Y llawenydd da ni'n ei deimlo. A pan fydda ni'n dyrchafu'r naill a llall mewn gweddi, yda ni ddod, drwy fod yn ddiolchgar, da ni'n neud hynny yn llawen hefyd. Ac yn obeithiol. Felly, efo'r agwedda hynny, yda ni barhau i weddio yn ddyfal. Dal ati. Dal ati mewn gweddi. Rwan ta. Dwi'n i'm amdana chi, ond mae'n job, dydi. Sut da ni'n dal ati mewn gweddi? Mae bob dim yn dod ar yn traws ni.
Wel, y peth gelyn mwyaf di amser. Mae yna bethau eraill yn dod ar yn traws ni. Mae yna bethau realistig yn dod ar yn traws ni. Mae Hyw a fi'n byw fatha Siôn a Sian ebyn hyn. A pan fe wedi cyllo'n bol ar Hyw, o leia mae Pero na i fi siarad efo fo. Wasi. A diolch yn atab fi'n ôl, a mae wastad yn edrych yn annwyl iawn arni. Gyd y llaw y ci di Pero. Mae rei o'n plant ni'n deud bod o'n gyd i gymeriad. Dych chi'n meddwl bod Pero... Ti'n meddwl bod Pero'n ddigymeriad, Meirion? O, mae o'n gi, oce. Fi yna ni, so dyna ni. Ond yn ddyfal, yda ni i weddio yn ddyfal dal ati. Ac efallai bod ni angen bod fwy ymarferol ynglyn â hynny. Dwi wedi dechrau sgwennu gweddiau lawr. A hynny sydd ar ôl darllan, dwi'n sgwennu gweddi lawr. Achos nid rhestr siopa ydy gweddi chwaith. Dwi eisiau hyn a dwi eisiau llall, os o'n i'n licio ticio'r bocs yma. Ond da ni'n dod ger bron gorsedd gras. Da ni'n dod ger bron Iesu Grist. Ac felly gweddïo'n ddyfal. Hefyd i weddïo'n effro, canolbwyntio. Digon posib yn fama, da chi'n gwybod, bod na gyfeiriad at yr ail ddyfodiad. Ni'n clywed lot yma'r ail ddyfodiad, yna ddo. Mae Iesu Grist gyda llaw yn dod yn ôl. Wel, mae Iesu Grist yn dod yn ôl. Digon posib bod yn dod yn ôl pnawn yma. Digon posib ddeith yn ôl cyn i ni orffan ar y llwyfan yma bore yma. Mae Iesu Grist yn dod yn ôl. A da ni angen byw fel tasa fo'n dod yn ôl rwan. Da ni angen byw yn y gobaith fod Iesu Grist yn dod yn ôl rwan. Ac felly da ni weddio yn effro. Ac yna, dwi wedi cyffwrdd ar y diolchgar. A dwi'n mynd â chi nôl i'r India am y tro dwytha am rwan. Ond mi fyddai yn mynd â chi dros y lle yn bob man. Achos mae hynny'n rhan o'n DNA fi. Ond wrth fod yn ddiolchgar, pan bydden ni yn yr India, nhw'n dweud, we pray for you. A pan mae yna 1.6 miliwn o bobl yn dweud bod nhw'n gweddio dros Gymru, da chi'n kind of mynd dipyn bach yn excited, ond mae beth rei scary ynglyn â fo hefyd. Achos da chi'n meddwl, ooo. A fi'n dweud wrth Dduw, Mae'n meddwl, ia, bod 1.6 miliwn yn gweddio dros ni, a ni'n yn ystad ydyn ni dal i fod. Dwi'n dweud, wel, falle sy'n ni waith, sy'n nhw ddim yn gweddio yna'n. Ac o'n i'n gofyn, be ydych chi'n gweddio yn benodol dros fo? Ond pam da ni'n gweddio, ac yn gweddio'n ddiolchgar, ydyn ni fod yn benodol yn gweddi hefyd. A da ch'mod, os da chi isio 1.6 miliwn o bobl weddio'n benodol dros rhywbeth da chi'n neud, let me know. I'll put it on WhatsApp. Da chi ddrws anhygoel. A hefyd, y peth ola ynglyn â gweddi yn yr India, dwi eisiau'ch annog chi, a dyna sydd wedi bod mor hyfryd yma'n Llanw, ydy wigiad dwytha dorodd allan go iawn yn Mrynia Casiag yn Megalaia, a fuon nhw dan ddiwygiad rhwng 2006 a 2008, mi gychwynodd y diwygiad efo plant yn gweddio. Efo plant yn gweddio. Eich trysora bach chi yn gweddio. Ac gafon ni gip ar y fendith hynny. Achos oedden ni'n rhannu, oedden ni'n cael lift. Gafon ni lot o lifts mewn jeeps dros lot o filltiroedd. Trwy ras Duw, ddim hyn oed yn teimlo'n sal yn y jeeps chwaith. Ond ar un daith, mi rannon ni daith efo rhywun yn siarad am 2 awr am y fendith o fod mewn diwygiad. Dwi'n deitha chi rwan. Fi o'na rioed daith mor felys yn y mywyd i a'r daith o Joai i Shillong yn gwrando ar Lamin, oedd enw'r gŵr, yn adrodd am ddiwygiad. A o'n i'n cael coli, pam da chi yn meddwl, gai ofyn rhywbeth i chdi? Gai just gofyn rhywbeth i chdi? Ie, go on, cei.
Beth yn digwydd, pa mor hir oedd eich cyfarfodydd chi? Wel, swn i'n cychwyn am 7, meddwl fo. A wedyn, swn i dal wrthi am 5 o gloch bora. Ond, oeddech chdi'n isio cysgu? A sydd chdi'n cwpio fo gweddill y diwrnod? Doedd cwsg ddim yn broblem. Doedd cynhaliaeth ddim yn broblem. Ond oedd o'r peth melysa erioed i mi ei brofi. A dych chmod, pam da ni'n gweddio am werth, o'ch chi'n ei weddio yn bod ni'n gallu deud rhyw fath yma yng Nghymru? Pa mor felys oedd blasu, achos do'n ni'n hyn oed yn rhan o'r fendith hynny. Ond oedd jes clywed rwy'n wedi bod yn y fendith, yn fendith i fi hefyd. Ond dewch i ni brofi ar gyfer ni'n hunan. Ac felly o ran gweddion ddyfal, yn effro, ac yn ddiolchgar. Ac yna, da ni'n mynd ymlaen i'r gair. A mae'r gair i weld yma yn adnod 3. Mi nwch chi ffeindio. Dych dwi yn licio sticio at y drefn. Dyna ni, just fel na dwi lle. Ond da ni'n sticio at y drefn yma yma, ac os da chi eisiau dilyn darlleniad, dwi'n syml iawn jyst yn mynd o un adnod i llall. Ac ydyn ni yn gweld yn adnod 3, gweddiwch yr un pryd drosom nina hefyd, ar ei ddiw agor i ni, ddrws i'r gair, i ni gael treithi dirgelwch Crist. Y dirgelwch yr yw i fi yn garcharor ei fwyn. Agor i ni, ddrws y gair. Gadael i air Duw, gadael i'r Beibl wneud i waith yno ni, yn siapio ni, yn ffurfio ni, yn trawsffurfio ni, yn herio ni, yn chwalu ni lawr hyd at ddagra, gadael i air Duw, achos dyma lle mae'r awdurdod. Fydden ni gael lot o syniadau da, ond os da chi eisiau gwybod, ydy hwn yn go iawn yn y gair mae o, achos dyma be da ni wirioneddol yn 100% yn gallu ymddiried bod o'n gywir, ydy yng ngair Duw. Dwi'n gwybod faint o'na chi sydd wedi bod mewn jail, mewn carchar. Dwi ddim eisiau chi ddangos, dwi yn gwybod am ambell un sydd wedi bod. A jyst i ddeud fel hyn, dim bod fi eisiau sôn am jail wrthych chi am garchar, gyda llawer un chi sydd ddim yn gwybod, fi eisiau'n gaplan carchar am 8 mlynedd, carchar i ddynion, categori B yn Oltcos yn Lerpwl. Ond yr hyn, be oedd yna 200 o ddynion, o 19 oed, a dwi'n meddwl na'r hynna erioed i fi gael yn y carchar oedd 91 oed. Ond o'ch chi be, mae yna rhyw fath o chwilfrydedd ynglyn â carchar. Achos di'r rhan fwyaf gymdeithas erioed i bod yno. Ac felly, sgynna chi ddim syniad beth sydd digwydd tu ôl i'r giatia hynny. A pam da chi'n mynd i garchar, mae yna rhyw broses, da chi ddim yn gallu yn ôl Nan Powell Davies style lastminute.com, cyrraedd, rhyw 2 funud cyn i chi gychwyn neud rhywbeth. Da chi'n gorfod cyrraedd ar amser, a mae'n cymryd rhyw 20 munud, 25 munud i chi fynd o un o'r mynedfa i fewn i lle da chi eisiau mynd. Ond mae yna chwilfrydedd yn fama. A dwi yn mynd i gynnig fod yna chwilfrydedd, bod yna chwilfrydedd bron a bod yn amgylchiadau Paul hefyd. Achos mae yna sôn drwy'r amser yn y llythyr, ac yn y llythyr eraill, dwi'n sgwennu'r hein o garchar. Dwi'n sgwennu hein mewn lle dwi wedi fy nghaethiwo, mewn lle mae'n rhyddid corfforol, yn rhyddid efallai emosiynoli wedi cael ei dynnu'n llwyr o ddiarnau. Ond ydyn ni'n gweld mae yn fama y mae'r arglwydd yn gweithio, ydyn ni'n clywed neithiwr, pa mor galad oedd Paul yn gweithio yn y carchar. Ac un peth arall dwi eisiau deitha chi am carchar, fi eisiau'n arwain
fi sy'n arwain cyrsia alffa, fi sy'n arwain cyrsia ar y 10 orchymyn a llawer o bethau eraill. O'n i'n gweithio ar adain i ddynion oedd fwyaf bregus. Nifer fawr ohonyn droseddwyr rhyw, ac oedden nhw wedi eithrio o weddill cymuned y carchar. Ac oedd amball un yn gwneud cwrs alffa am y 4edd gwaith efo fi. Ac yr ai o'r dynion hynny. A mae yna un dyn yn arbennig, Tony Riley. Mi eisiau'n bedydd Tony Riley. Erbyn hyn mewn gwnselydd, oedd o'n dipyn o foi. Oedd o'n un o'r dealers cyffuria mwyaf yn Lerpwl ac yn rhan o'r gang Crocsteth. Ac mi ddoth o'i nabod Iesu Grist. A dwi'n cofio fo'n deud fel hyn. I frawddeg a drwy'r amser. I used to come into prison with nothing. And I used to go out with nothing. A wedyn y tro dwytha ath o allan o'r carchar. This time I came into prison with nothing. But this time I'm going out with Jesus in my heart. Ac yr impact y mae Tony Riley wedi gael ar ddinas Lerpwl a tu hwnt yn anhygoel. Yn hollol anhygoel. Ond i ddweud chi un peth. So chi'n mynd i fewn i jail ac yn dechrau cyflwyno'r efengil heb rili gyflwyno'r efengil a bod chi'n dechrau kind of reid rhyw drimmings bach yn ni a trio wneud eich dehongliad bach eich hun ohoni neu bynnag. So nhw'n dweud, can't be bothered ac yn cerdded allan. Yn ei ffyrdeb, fel ag yma hi, a paratoa di, gorau paratoi, da chi'n meddwl bod fi wedi gorau paratoi'n hir i bregethu'n Llanw, arwain un astudiaeth yn jail, cradu siŵr dy fod ti wedi paratoi. Paratoi dy hun yn ysbrydol, paratoi dy hun bod chdi wedi darllen digon, bydd di yn effro. Y gair. Dyma lle mae yr awdurdod. Ac ym adnod 4 yn deitha ni, to the point, nan, come on. Gweddiwch ar i mi emlygu fel y mae'n ddyletswydd arnaf i lefaru. Paid a mwydro. Just get to the point. Just tanlun ella yr hyn sydd yn gywir. Ac yna yn adnod 5, da ni i adlewyrchu yr hyn yda ni'n ei gredu. Ac yma yna elfen o ddoethineb yn fama. Pam ywch chi adra, pam ywch chi a fi adra, ydyn ni'n mynd i ddal ar yn cyfla? Ydyn ni'n mynd i gymryd y cyfleon hynny? Neu ydyn ni'n mynd i feddwl, wel, dwi'n gyfleus rili ar hyn o bryd. Achos pam y fyddai'n gweddio drosta chi, a gobeithio fyddwch chi'n gweddio drosta i, fyddai'n gweddio ar i chi gael fel y mae Paul yn deud wrth yr Effesiaid hefyd. Ymarfogwch a tharian ffydd. A hon y byddwch yn gallu diffod holl seithau tanllyd yr un drwg. Ac fyddai'n gweddio ar i bob un ohono ni gael dipyn bach fwy o ras yn perthyn i ni. O ras ein harglwydd yn rhan ohono ni. Sydd ymlaen dwi wedi sôn am weddi, y gair, a dwi am i ni aros yn y gymdeithas. Wrth baratoi, a dwi wedi bod yn mynd bit by bit i baratoi, dyna fyddai'n licio baratoi. Yn eistedd lawr, darllan, mynd am banad, dod yn ôl, darllan, sydd bynnag, mynd yn ôl mewn chydig o ddyddiau, mynd yn ôl mewn chydig o ddyddiau eto. Ac os oes di'r ysbryd glân di trio deud rhywbeth o thai, mae ynglyn â hwn, sef y gymdeithas. Y gymdeithas. Mae wedi bod yn gymdeithas felys yn Llanw. A dwi'n gwybod am un person sydd wedi bod yn gweddio'n benodol am y gymdeithas i fod yn felys. Y gymdeithas i fod yn gynhwysol. Y gymdeithas i fod yn rhywbeth da ni yn gweld bod ni wedi i golli, ac yn gymdeithas y fyddwn ni ar ôl mynd o yma yn hiraethu amdano fo.
Da chi wedi gweld pa mor felys, pa mor anwyl y mae Paul yn sôn am ei ffrindiau ac am y gymdeithas? Anwyl. Faint o weithiau da ni'n darllen y gair anwyl? Anwyl. Yda ni fod yn anwyl i'n gilydd? Yn anwyl i'n gilydd. Does na ddim heiarachiaeth. Does na ddim, wel fi sy'n fod i wneud hyn, anghyfla fi di hyn, a pam bo fi'n rhan o hyn. Da ni fod yn anwyl efo'n gilydd. Wel, dyma'r llanw cynta. Dwi'n sefyll y fama yn 9. Dwi'n meddwl bod hynna'n heddi clap. A dwi'n gwybod bod nhw'n crindio meddwl, nes ti wneud dim byd, mam. Ynde? Chi be? Oedd Ew yn deud bore dydd Sul. Mae yna gymaint o anwyldeb pam ydych chi'n gafel mewn babi bach. Mae babi bach mor anwyl. A maen nhw mor unconditionally cariad tuag ato chi. Maen nhw'n sbio yn eich llygyd chi. Maen nhw'n, wel, pigo'n rhywun, dwi'n meddwl ydi neithiwr. Ac yn chwarae f'ch gwyneb chi, mae o yn unconditional. A dyna sut anwyldeb mae Paul yn sôn am ei gyfeillion. Dwi jyst yn mynd i sôn am 1 neu 2 ohonyn nhw. Mae yna 3 set o gyfeillion yma, o gymdeithas yma. A'r 3 set ydy'r rhai sydd yn cludo y llythyr. Ac, dych sori Martin bod chdi gorfod darllen yr enwa mawr yma, achos, ti'n bod, wel, mae gen Manon, gan chi lot o blant. Ond da chi'n diwsio'r enwa yma ar un ohonyn nhw. Achos dim enwa fel yna da ni'n iwsio mwy fawr. De? So, cludwyr y llythyr, Tychius ag Onesimus. Y cydweithwyr, yda ni'n cael Aristarchus, Marc Cefndar Barnabas, Jesus, Epaphras, Lyc, y meddyg, sut feddyg? Sut mae'n sôn amdano fo? Y meddyg anwyl a Demas. Dyna'r ail, so cludwyr y llythwyr, cydweithwyr a'r Cristnogion yng Ngholasi ac yn eu plith nhw nymffa. Rwan ta, sawl gwaith da chi'n mynd i glwad ar ôl i chi fynd adra, pwy oedd yn Llanw flwyddyn yma? Garantio i chi, y gliwch chi bobl, oedd ddim yma yn gofyn pwy oedd yna. Pwy oedd yna? A sut fyddwch chi'n cofio am y bobl ydych chi wedi weld yn Llanw? Sut fyddwch chi'n gweddio drostyn nhw? Sut fyddwch chi'n edrychafu nhw? Odwch chi'n ei ddeitha chi be da ni'n gwybod am y bobl yma, yma Paul yn siarad yn anwyl amdanyn nhw. A dwi eisiau chi feddwl rwan. Sgwch chi? O, dyn yn bad, actually. Dwi eisiau chi feddwl rwan. Okay? Pwy yma, pwy o'r gymdeithas felys yma, ydych chi'n meddwl amdanyn nhw wrth feddwl pwy ydy'r bobl yma. Okay? Ac ar ôl chi'n mynd adra, dwi eisiau chi ddarllen Colosiaid 4 eto. A dwi eisiau chi feddwl, pwy o'n i'n meddwl amdano fo, neu hi, neu pa eglwys, pa sefyllfa. Reit ta, here we go. O'n i gychwyn yn y dechrau. Tychicus. Rwan ta, negesydd. Ac yda ni'n gwybod i fod mae o'n cario'r neges. Mae o'n basically, estalwm, fo fysa The Cloud, de. Neu fo fysa Amazon Prime. De? Ond yn wahanol i Amazon Prime, dwi'n mynd i gael rant wan. Sa'n byd yn really gwylltio fi fwy na pan mae'n stido bwrw glaw a mae Amazon Prime yn dod. Gyda ni di efo porch, mae'n really handy. Edwch chi agor y drws, gollwng rhywbeth ar rhedeg i ffwr, os liciwch chi. De? Mae Amazon Prime jyst yn llucha fo, ti allan i porch? Sian Carifath. Dwi'n gwybod. A mae o'n socian, dyri. Ond nid fel na mo Tychicus. Achos y mae o
eisiau gwybod rhywfaint ar ei fusnes o. Fe gowch yr holl hanes amdanaf. Be sy'n digwydd yn Paul yng Ngharchar? Mae hwnnw da ni angen gwybodaeth a hanes personol. Ond hefyd, da ni angen gwybod am unrhyw gonsern athrawieithol, basically, ydy o'n dechrau credu pethau dodgy. A pam? Dychmod, sa rhywun yn deud rhywbeth eitha bizar, da ni angen gwybod pam, mwyn i fi gael deud, wel, ti'n bod be? Dyna'n mynd i sens. Da chi'n rili credu fel as di. A hefyd, wrth gwrs, mwyn i ni gael dyrchafu rhywun mewn gweddi. Da ni hefyd yn gwybod i fod o'n dod o Asia, da ni'n darllen hynny yn llyfr yr Acta. A da ni hefyd yn gwybod bod o'n ddewis da o negesydd. Pam bod ni'n gwybod hynny? Achos unwaith eto, y mae o'n frawd, sut fath o frawd ydi o? Mae o'n frawd annwyl. Y mae o'n wenidog ffyddlon. Ac mae o'n gydwas yn yr arglwydd. Dyma chi ffordd absolutely lovely i ddisgrifio rhywun sydd yn cario'r neges i chi. Mae'n siŵr bod yna lot o'na chi yn ymwneud â sgwennu swydd ddisgrifiadau, pethau boring iawn, a mae yna rhyw set o bethau ydych chi'n gorfod wneud. Ac ydych chi'n gorfod rhoi kind of criteria, be ydych chi isio be ydy'r job, ond sut fath o berson ydych chi isio i'r job? Ac i'r job penodol yma, y mae angen brawd annwyl, gwenidog ffyddlon a cydwas yn yr arglwydd. Sut ydyn ni yn trafod yn gilydd? Sut ydyn ni'n mynd i drafod yn gilydd ar ôl mynd adra? Di rannu'r beth efo chi. Dwi'n gweld social media yn gallu bod yn mae'n gallu bod yn fendith a mae'n gallu bod yn felltith. Ond pan fyddai'n gweld ambell i beth, a i fi ddeud, disil pasg, wel, o'n i'n dawnsio ac yn gorfoleddu ar ôl gweld, dwi'n meddwl bod chi'n y cefn na, Jos a Lydia. A just gweld yr holl bobl oedd wedi dod i'r cae na yn blaena achos bod chi di estyn allan atyn nhw. Brawd annwyl, gwenidog ffyddlon, a ti'n gydwas yn yr arglwydd, yn diolch i Dduw amdana ti. Dwi eisiau gweld mwy o hynna. Tystyried dros Sian bod ti wedi gwneud burger a chips i 300 o bobl, ond mae Sian yn gallu gwneud, so mae Sian wedi gwneud. Sut ydyn ni'n trafod yn gilydd? A dychmod, mae adnod 5 yn deitha ni. Byddwch yn ddoeth eich ymddygiad ac ydy'r rhai sy'n tu allan, daliwch ar bob cyfle. Sori, na, adnod 8, dwi ar neb yn hyn, I knew I was behind. Yr wyf yn ei anfon atoch yn unswydd, i chi gael gwybod am ei hynt ac mwyn iddo gael eich calanogi. Wan ta. Mae'n deud y fama, basically, dwi am eich anfon chi i chi gael gwybod i fusnes o, ond gwrandwch. Da ni angen gwybod be mae'r naill a llall yn neud. Da ni angen dyrchafu yn gilydd mewn gweddi. Ond hefyd mae yna rei pethau, you mind your own business. Di hynna'n ei sens? Mae yna rei pethau, a mae rhaid ni fod yn ofalus ynglyn â sut da ni'n rhannu. Mae rhaid ni fod yn ddoeth. A weithiau, da ni'n gallu busnesu gormod, ac mae'n cael y ffi yn hynny. Dim ond drwy ddyfalbarhau yn y gair, dyfalbarhau mewn gweddi, yddwn ni wybod lle mae'r ffi yn yna. Lle mae'r ffi yna? Mae yna rei pethau yn digwydd yn tŷ ni, maen nhw'n digwydd tu nôl i'r drws wedi cae. Mae yna rei pethau yn digwydd o fewn yn heglwys ni, tu ôl i'r drws wedi cae. So, gwybod eich busnes, but mind your own business. Dyna neu synwyr? So mae hynny yn bwysig iawn ac i weld
yn adnod 8. Dwi'n mynd drwy hyn i gyd, sgan i'm amser. Onesimus. Rwan ta, negesydd arall, hefyd wrth gwrs yn un ohonyn nhw. Yn wreiddiol, da ni'n licio deud hyn, yn geithwas i Philemon, ac dydy hyn ddim yn gorwedd yn esmwyth efo ni, a ddyla fo ddim chwaith gorwedd yn esmwyth efo ni. Yda ni i godi llais yn erbyn unrhyw anghyfiawnder, ni jyst yng Nghymru, ond yn ein byd ni. Y Mari'n deitha ni'n glir. Ni'n codi llais yn erbyn pobl fel Coca-Cola a Pepsi a Nestle a'r mudiadau yma. Meliwch, 50% o blastig y byd yma yn cael ei ddefnyddio unwaith. A do, mi welon ni yn yr India hefyd, yr afiach llosgi plastig yma. A gweld felly, mae'n ddwrnod anifyr heddiw. Na, mae'n ddwrnod lyflu. Jyst mae'n gymaint o smog yn y lle yma. Na fydra ni'n hyn o gweithio allan bod hi'n ddiwrnod braf. Dwi'n cofio dod adra unwaith o Calcutta, ac o'n i wedi bod yn Calcutta am bythefnos. Mae gwedd hyn, flynyddoedd yn ôl. Pethau wedi gwella rhywfaint yn y dinasoedd mwyaf, y dinasoedd sy'n cweit mor fawr sydd yn ei chael erbyn hyn. Ond dwi'n cofio dod adra am restyn brifo mor ofnadwy. So, oedd y gymaint o, too much information, gymaint o gync ddoth allan o'n rhywun am resti yn anhygoel. Llygredd oedd o. Llygredd oedd o. A da chi meddwl bod hi'n ddrwg arno ni, sgynna chi'n syniad. Achos pa mae hi'n Covid, pa mae hi yn llygredd, pa mae hi yn cyfiawnder hinsawdd, mae hi llawer iawn gwaith ar y tlotaf yn byd ni. Mae hi llawer iawn gwaith. Ac felly, da ni sefyll yn erbyn anghyfiawnder. Ar bob cyfla da ni'n gael. Ond ydyn ni'n gweld bod Philemon yn galw Onesimus yn frawd annwyl, yn ei dderbyn o yn un ohonyn nhw. Ac mae angen, ydyn ni hefyd yn gweld be ydy'r rhinweddau Onesimus. Mae o'n gwbl ddibynnol. Ystyr ei enw fo ydy yn ddefnyddiol neu yn broffidiol. Chi'n gwybod neu blaen? Yn ddefnyddiol neu'n broffidiol. Di rwy'n im eisiau bod yr negesydd yn aml iawn, ond mae angen bobl fel hyn yng Nghymru. Da chdi gweld lot o'n ni'n sefyll yn y ffrynt. Mae yna bobl sydd ddim wedi bod yn y ffrynt. Mae yna rei na chi'n eich byth sefyll ar fama. Ond mae yna Onesimusis yn yn plith ni heddiw. A dwi'n gweddio fydd yr arglwydd yn cyffwrdd eich calon chitha i chi wybod be di'ch rôl chi o fewn yr eglwys. Yna mae o'n sôn am ei gydweithwyr. Dwi ddim yn mynd i fynd drwy'r rhain i gyd, achos ni yn kind of nabod amball un ohonyn nhw. Dwi eisiau sôn am ddau yn benodol. Marc cefnder Barabas. Doedd pethau ddim yn dda iawn ar brydiau rhwng Paul a Marc. Marc gyda llaw nath sgwennu yr ail. Yr un Marc sydd wedi sgwennu yr ail Efengil. Doedd pethau ddim yn dda. A sut da ni'n gwybod, chafodd o ddim i gynnwys. Mae yna ddarn mawr yn acta yn deud bod yna ffrau wedi bod. Chafodd o ddim i gynnwys gen Paul ar ei ail daith genhadol, oedd yn gorfod aros adra. Ond da ni'n gweld bod Marc yn dod yn ôl. A mae hwn yn wers i ni a'n cymuned ni hefyd. Efallai bod chi'n meddwl, wel di so ddim yma heddiw ma, be sydd wedi digwydd yn hynna? Be sydd wedi digwydd yn fanna? Ac yn hytrach na bod ni'n meddwl, be sy'n digwydd, pam bod Marc yn gallu dod yn ôl? Iawn? Pam i fod yn gallu dod yn ôl? Yn syml iawn, mae o'n cael ei annog. Iawn? Mae o'n cael ei annog. Ac yn ail, ydym ni'n gweld bod na ddisgyblaeth wedi digwydd arno fo. Mi eisiau bod yn soft i gyd, nag oes? Chmod? Os da chi'n mynd cywiro plentyn am wneud fath yn anghywir, dyn nhw'n gwybod bod nhw wedi wneud yn anghywir. Mae o'n cael ei ddisgyblu yn fama. Ac mae Paul yn gwrthod mynd â fo ar un o'i deithiau cenhadol. Ynde? Dwi'n gwybod beth ydych chi gwrthod gadael eich plant wneud erioed. Ond mae yna ddagra mawr yn dod pam ydych chi'n gorfod sefyll a deud na, ti'n yn cael. Ti'n yn cael, dwi'n mynd i ddisgyblu di.
Ac yna, da ni'n gweld dylanwad Pedr, sydd yn galw Marc yn fy mab. Da ni'n gweld hynny yn llythyr Pedr. Mae'n galw fo'n anwyl eto, fy mab. Da ni'na hefyd angen rhoi ail gyfle i rhywun. Ac os da chi'n meddwl bod yna rhywun da ni wedi cael y drws, boed hynny'n fwriadol, yn anfwriadol, mewn cariad, mewn disgyblaeth. Dewch i ni edrych ar y gair lle mae'n awdurdod ni i wybod sut i ddelio efo symud ymlaen a bod yn gynhwysol ar gyfer y dyfodol. Ac yna, mae gynna ni Jesws y fama, mae gynna ni Epaffras, sef gwas i Grist, un gafodd ei brynu am bris. Ac yma Paul yn cyfeirio at o'i hun dro ar ôl tro. Paul, gwas, Crist Iesu. Paul a Timotheus, gweision i Grist Iesu. Dwi'n meddwl un o'r adnodau cyntaf nes i dysgu ac o'n i wedi thalenellu hi reit yn hy blaen y Meibl cyntaf ar ôl dod yn Gristion, oedd pe bawn am bryd o hyd a'r blesio dynion, nid gwas i Grist a fyddwn. Cyntaf Galatiaid, adnod 10. Nid gwas i Grist a fyddwn. Wyt ti yn was i Iesu Grist? Wyt ti wedi ildio dy hun i fod yn barod i fod yn was? Achos dyna da ni'n cael yn galw i wneud. Pob un ohono ni. A gyda ni'n gweld hefyd, be arall yma Epaffras yn wneud? Mae o'n gweddion dair. A mae o'n deud yn adnod 12. Y mae Epaffras yn un ohonoch ceithwas Crist Iesu yn eich cyfarch. Y mae bob amser yn gweddion dair drosoch chi. I be? Ar eich chi sefyll yn gadarn, yn gredinwyr eiddfed ac yn gwbl argoeddiedig, ym mhob dim y mae Duw yn ei ewyllysio. Yn gweddio yn dair am y naill a'r llall. Lot o cyfeithiadau Saesneg, maen nhw'n defnyddio'r term wrestling in prayer. Dydy? Wan ta, dwi rioed wedi reslo, de. Dwi rioed wedi cymryd ffansiad reslo chwaith, ond da chi jyst yn gweld yr ymwrthiant yna. Yr ymwrthiant yna yn erbyn. Ac yn yr ymwrthiant yna'n dod i'r amlwg mewn gweddi. Yn gwbl argoeddiedig. Ac yna lyc y meddyg anwyl, awdur y trydydd efengil, cyfaill triw i Paul. Pam bod o? Mae gen nhw lot yn gyffredin. Ac yna wedyn mae gen ni Demas. A'r un sy'n drist efo yma ydy da ni'n darllen yn ail lythyr Timotheus oherwydd rhoddodd Demas ei serch ar y byd hwn. Mae o'n troi cefn. Achos mae o'n meddwl, wel, mae gen i'n bethau gwell i wneud. Pwy ydy'r bobl hynny? Yda ni angen yn anwyl i cymell nhw yn ôl. Ac yna, dwi ddim yn mynd i gyffwrdd ar Colossi, mae gennym ni'r darn yna ar Colossi hefyd, a da ni'n gweld nymffa a'r eglwys yn cyfarfod yn ei chartra. Ond i orffen rwan, ac yn i ddod i adnod 16 ac ymlaen. I ni jes gorffen, nw'n i ddod i adnod 17 ac ymlaen. Ydyn ni'n gweld y diwedd yn dod, diwedd y llythyr yma. A da ni wedi gwybod bod Paul mewn carchar. Mae dyddiau Paul yma wedi ei rhifo. Nhw wedi ei rhifo, mae o'n brysur ddod i ben. A drwy'r cyfan i gyd, ar ôl i hannog nhw, mewn gweddi, yn y gair, ac i ddweud mor anwyl am y gymdeithas, a mae o'n i bendithio nhw. A mae o'n gosod i law anyn nhw. Ac mae o'n dweud yn fama, a mae o'n dweud yn syml iawn, gras fyddo gyda chi. Ond, dwi'n gwybod bod fi defnyddio Beibl Cymraeg newydd diwygiedig, ond mae Beibl.net yn deud hyd yn oed yn hyfrytach.
Dwi'n gweddio y byddwch chi'n profi heilioni rhyfeddol Duw. Dwi'n gweddio y byddwch chi yn profi heilioni rhyfeddol Duw. A dwi yn gweddio y byddwch chi yn profi heilioni rhyfeddol Duw. Y fyddai'n gallu llawenhau efo be mae Jos a Lydia yn neud yn blaena. Y fyddai'n gallu llawenhau efo chi yn yr Rhondda. Fyddai'n gallu llawenhau efo Gweno a Steff yn Ffynnon. Y fyddai'n gallu llawenhau efo beth sy'n digwydd yn Coleg y Bala. Y fyddai'n gallu llawenhau beth sy'n digwydd efo chi yn Caersalem. Pawb yng Nghaersalem. Y fyddai'n gallu llawenhau beth sydd yn digwydd yng ngwaith Beibl Gymdeithas. A fyddai'n gallu llawenhau. Lle arall da chi? Pwy arall da chi? Angor Grange A dwi eisiau dod yma flwyddyn nesaf fydd yr rhestr mor hirfaith na fi gynna ni'm amser i enwi, na fi gynna ni wastad amser. Fi gynna ni wastad amser. A dwi eisiau i chi lawenhau fo ni yn yr Wyddgrug. Efi gwaith Catrin a Cori o dan fendith yr arglwydd. Nwch chi ymrwymo i weddio drostan ni? Dy gynna ni ddim 300. Bora'r Pasg, ond gafon ni amser melus iawn yng nghwmni y criw bach ddoth. Criw bach iawn ddoth. Da ni i drin yn gilydd, yn anrhydeddus, yn anwyl ac yn barchus. A pam? Achos mae dyma sut mae Iesu am i ni drin yn gilydd. Ac felly, ffrindiau anwyl, arhoswch wedi mynd o yma mewn gweddi yn y gair yn y gymdeithas. A dwi'n gweddio y byddwch chi'n profi heilioni rhyfeddol Duw. Amen. Diolch Owain, os di mlaen. Amen. Diolch yn fawr iawn i ti. Na, mae'n hannog ni fel na. Jyst i ddeud, os mae gennych chi blant 3-5 oed, ydych chi heb nôl nhw eto, os fydych chi fynd i achub y gweithwyr fanna, ysgolwch na, cyn i ni wneud. Ond beth da ni'n mynd i wneud? Da ni'n jyst mynd i gael amser i ymateb. Da ni'n jyst mynd i gael un can bach syml tro dy olwg ar Iesu. A wedyn, da ni jyst yn mynd i cael munud bach i chi droi at y person nesaf at chi, wrach bod nhw rwy'n da chi'n nabod, neu wrach bod nhw ddim, neu os da chi yn introvert am hwnna'n ffricio chi allan, gewch chi weddio ben eich hun os da chi isio. A mae hynny'n iawn, does da ddim barnu efo hynny. A pam da chi'n gweddio dros rwy'n arall, rwy'n da chi'n gwybod am waith rwy'n arall, neu rwy'n da chi'n gwybod sydd angen y gweddi yna a'r cymdeithas yna. Chi jyst bendithio gwaith rwy'n arall, ie? Ond gan i jyst dod a troi ein golwg ar Iesu a edrych i wyneb yn llawn. Tro dy olwg ar Iesu ac edrych i'w wyneb yn llawn. A holl bethau'r byd fydd i flaen at i gyd yng ngoleuni ei gariadau dda. Tro dy olwg. Tro dy olwg ar Iesu ac edrych i'w wyneb yn llawn. A holl bethau'r byd fydd i flaen at i gyd yng ngoleuni ei gariad a'i dda. So pam da ni'n jyst defnyddio chydig funudau rwan, gwych chi troi at y person nesaf chi.
pam ydych chi'n gweddio, jyst i bendithio gwaith rhywun arall, neu rhywun ydych chi'n gwybod sy'n mewn angen, jyst gweddiwch dros nhw. gweld y gweddi mynd ymlaen ac fel mae Andy dweud, gadw ddim jyst bod yn rhywbeth da ni'n gwneud rwan, ond gadw ddim fod yn rhywbeth da ni'n parhau i wneud, yn cefnogi ac yn caru'n gilydd ac gweddion da, that wrestling in prayer dros ni'n gilydd. Diolch yn fawr iawn. Jyst diolch na'n am arwain i bore yma. Cyn bod ni yn gadael Llanw,
Ni jyst eisiau cymryd yr un cyfle ola yma i annog i'n gilydd ac i clywed just hanesion o beth mae Duw yn neud ar draws Cymru, beth mae Duw wedi bod yn neud, y mywydau rhai ohonyn ni yn Llanw, just i fel bod yn sbardun i ni wrth i ni adael pnawn yma. Ac just wrth i ni canu bore yma, nath quote nes i cael gen fel gŵr o De Affrica, dod ato fi, o'n i'n mewn cynadledd yn De Affrica, a nath o clywed bod fi o Gymru, a nath o dweud, when God lights a match in Wales, there's wildfire around the world. Ac o'n i just yn wrth y modd efo be oedd o'n gweld o be oedd Duw wedi wneud dros y blynyddoedd yng Nghymru a trwy'r Cymru, a dyna dyn ni eisiau gweld mwy ohono yna ni a trwyddo ni. Dwi'n neud rhywbeth yn wrong? Na, just cario ymlaen. Gwych. Dal y meic yn mwy fyny, dyna ni. Lewis, ni'n mynd i cael cwbl o updates ar ôl Llanw blwyddyn diwetha. So dwi'n mynd i ofyn i Joss ac i Alice ddod ato ni. Just i rhannu yn sydyn be mae Duw wedi bod yn neud dros y flwyddyn diwetha yn Blaen y Ffestiniog. Ond yn gyntaf ni'n mynd i clywed am beth mae Duw wedi bod yn neud yn Grangetown. A ni wedi gofyn i Alice just rhannu uchafbwynt a cwpl o pwyntiau gweddi i ni yn Llanw. Diolch, Alice. Helo pawb. So os oedd chi ddim yma llynedd, neu yn recapio'n really sydyn. So fi a Gwyl a dau o blant, a Cynan a Rachel a dau o blant bellach efo nhw, yn byw yn Grangetown, a ni'n teimlo braich dros ein ardal o Gaerdydd, ac a ni wedi dechrau gweddio, a mae hwn wedi troi mewn i codd, ac ymestyn allan at y cymuned, so ni'n codd 2 waith y mis ar hyn o bryd. Y weledigaeth ydy fel bod y gwaith yn tyfu, bod ni'n cyrraedd y cymuned, bod ni'n weld pobl yn dod i nabod Iesu, a bod o jyst yn tyfu mewn i eglwys go iawn a hyn o bryd. Ond ni'n tyfu yn slo. So, uchafbwynt dros y blwyddyn diwetha. So, ni wedi bod yn gweddio'n really specific am few pethau. So, un peth o'n i'n gweddio am stafell arall. So, ni'n cwrdd mewn canolfan cymuned, a mae jyst un stafell sy'n mae plant yna hefo ni, ac mae'n lyflu, ond ni'n meddwl, wrth i ni tyfu, os mae mwy o plant yn dod, mae'n cymlethu pethau. Sil diwetha, Sil y Pasg, oedd y caretaker yna pan nath ni cyrraedd, ac oedd o fel, dych chi eisiau defnyddio stafell yma hefyd, a mae'n stafell arall tu ôl, o'n i ddim yn cael mynd mewn, ond oedd o fel, na i jyst agor o i chi pob tro, mae'n ffain, jyst rhoi yn ôl fel defnyddio be bynnag, a mae'n loads o stuff i plant yn y stafell yna, so mae'n loads o fel, just, so mae hwn yn fod bod yn real ateb i gweddi. O'n i'n gweddio am cwpl o pobl i ymuno hefo ni, Cresnogion i annog ac i ymuno hefo y gwaith, ac yn y pythefnos diwetha, mae cwpl wedi dod ato ni, kind of out of the blue, o'n i ddim yn disgwyl nhw, ond ni'n mor hapus bod nhw yn deud bod nhw'n commitio i bod yn rhan o gwaith hefyd, so mae hwn wedi bod yn real ateb i gweddi. So ni efo 2 gweddi arall specific, ni'n gweddio y dyfodol rwan. Y cyntaf ydy i weld person cyntaf yn Grangetown yn dod i nabod Iesu trwy Gymraeg. So dyna gweddi mawr ni am y blwyddyn nesaf, dyna fe ni eisiau weld. Ti'n gwybod, ni'n gweddi am mwy na un, obviously, ond ni eisiau weld y person cyntaf. Ac yr ail peth ydy ni dal yn gweddio am cwpl o bobl neu un person sy'n eisiau dod a rhan o tîm arwain i rhannu weledigaeth ac i helpu ni cyrraedd ein cymuned ni. So ni'n caru y cymuned ac ni jyst eisiau weld Iesu yn trawsnewid y Grangetown. Brilliant. Diolch. Clap i Alice. Diolch. Paid yn mynd yn bell. Ni'n mynd i weddio dros y ti. Ar ôl ni clywed gan Joss hefyd. Ac o'r de i'r gogledd? O'r de i'r gogledd. De i'r gogledd. Come on o'r gogledd. Da ni blwyddyn i fewn i bywyd ymlaen â Ffestiniog. Blwyddyn i'r wythnos sydd yn eitha exciting. Cos Llanw dwytha, literally
wythnos ar ni symud. A ie, mae di bod yn antur ffydd. Lle dwi'n mond gallu disgrifio fo fel rollercoaster, really. Lle ti'n fyny a lawr o ffydd uwchben mynydd i, wedyn amheuaeth a fel be ar y ddaear ydyn ni wedi gwneud yn symud i'n bywydau ni yma. Ond lle ydyn ni arni? Wel, mae fi a Lydia ngwraig i a rwan dwy ond ferched ni, Mali a Leila efo ni. Mae Leila di cymryd yr syniad o incarnational mission to another level, achos ar ei gael ei geni yn Blaen a Ffestiniog, sy'n eitha cool. Dwi'n siŵr ydych chi gyd i clywed y stori gan mam a dad y beth bynnag, ond mae gennym ni, a wedyn mae gennym ni team amazing, mae gennym ni Sean a Meg sydd ddim roi i'r gwaith, a Caris a Joe Foreman sydd di dewis wneud y crazy move o symud o Tooting yng Ngorllewin Llundain, living the dream, i bellach ymroi i fyw yn Blaen a Ffestiniog, sydd yn amazing i mynd o hefo'n gwaith ni. Maen nhw, Os ydych chi heb di cael cyfle, mi oedd Joe yma am ychydig, ond os ydych chi'n cael cyfle i chatio efo Joe a Caris, maen nhw wirioneddol yn arbennig. Lle da ni arni? Wel, dwi yn gweithio yn yr ysgol y Moelwyn, fel athro, sy'n hilarious, achos gyda i ddim cymhwyster. Mond Duw allu gliro'r peth. Dwi'n dysgu hanes, hwnna'n yng ngradd i sy'n gobeithio mewn ei bach sens, addysg gorfforol, bach o passion gen i. Ond wedyn mae gen nhw fi'n dysgu maths hefyd, which, os ydych chi'n abo fi, is not a good move, okay? Ond blwyddyn 7 set isa, gobeithio fo hwnna'n iawn. Ydy o, wel, dwi wedi bod yn onest efo nhw, maen nhw dal yn gofyn i wneud maths, so dyna ni. Ag, lle da ni arni? Wel, da ni wedi deud o hyd ers symud bod ni isio yr lle siapio'r gwaith da ni'n ei wneud. Da ni isio anghenion y lle dod a kind of siapio be da ni'n ei wneud. Ag un o'r pethau ni'n mynd disgwyl, ond un o'r pethau na ddod fwy amlwg o Duw yn arwain ni oedd i ddechrau gwaith ieuenctid, yn gweld yn yr ysgol, cefndiroedd y plant yma, yn aml pan dwi allan gyda'r nos, os dwi'n gofyn mynd am run, am stupid o'clock, fatha 10 o gloch yn nos, dim ots be di'r tywydd, mae'r pobl ifanc allan. Maen nhw allan o hyd, a dwi'n meddwl mae hwnna eto'n dangos cyflwr eu bywydau nhw a lle maen nhw arni. A felly ar ni ddeud iawn, da ni eisiau rhoi le saff iddyn nhw. Da ni eisiau lle maen nhw'n gallu dod ar nos Iau. Mae'r clwb rygbi wedi bod mor hael yn deud, gewch chi ddefnyddio'r lle yma. Da ni'n rhoi pryd o fwyd ymlaen. Da ni'n cael just lle braf i fod a mwynhau perthynas. A mae cic wedi bod yn rhedeg ers mis Tachwedd. Mae'r niferoedd wedi bod yn ridiculous. Mewn chaos, mae'n literally yn chaos. Mae'n dros 50 pob wythnos yn dod. Da ni wedi cael criw yn mynd i Coleg y Bala, dwywaith yn barod. Eto, it's not all song and games yn romantic. Tro cyntaf na, mae'n ambell i dwll seis pen yn y drysa yng Ngholeg y Bala. Da ni wedi cael ambell i foment yn cic yn ddiweddar hefyd, ond mae Duw ar waith a da ni mor encouraged. A fel da chi wedi clywed, ar ni gamu allan mewn ffydd hefo parti pasg, di Sul sy'n newydd fod. Eto efo'r pethau yma, da chi ddim efo syniad pwy sy'n dod. Da chi gofo byw mewn ffydd ac ar ni brynu, wel, digon o fwyd am 250 o bobl, ar ni dod â inflatables i fewn, ar ni neud Sunday Funday, a ni completely ripio Merrill Walters off efo sold out, ond a ni'n neud Sunday Funday, ac ar i'r bwyd gyd mynd, a ni'n gwybod ar ei lot ddim bwyta chwaith, so tua 350 o bobl wedi dod i mwynhau, wedi cael ei bendithio, ni wedi gallu rhannu amdan pwy ydyn ni, Craig Blaena, a fi na di rhannu neges byr amdan y dechrau newydd o'r Pasg. So just more encouraged. Da chi eisiau prayer points ydym? Rhoi un i ni. Da i chi. Gweddiwch dros Caris a Joe, Sean a Meg wrth nhw symud. Maen nhw wedi sicrhau tai. Da ni just angen yr tai na mynd drwyodd rwan. Da ni'n teimlo pan fydden nhw'n symud. Mae hwnna'n mynd i really launch ni fewn i'n cyfnod nesaf ni hefo nhw'n byw yn y gymuned. Ac yn ail wedyn, gweddiwch, dwi'n gwybod, da chi'n gofyn am pobl, da ni angen pobl, da ni'n bursting at the seams, yn cic er enghraifft, a da ni mor ddiolchgar bod Coleg y Bala'n anfon pobl at ni, mae'n eglwysi eraill pobl yn dod i'n helpu ni sy'n amazing, ond da ni just yn gwybod, mae Duw ar waith mewn symud, so'n amazing cael pobl efo ni, ac iddo fo arwain ni i fewn i'r cam nesaf yma. Diolch, Jos. Newch chi sefyll efo ni, sefyll efo nhw, newn ni gweddio. Diolch Arglwydd am beth i'n neud yn Grangetown, yn Blaen y Ffestiniog.
Ti mor dda, ti mor ffyddlon. Ac arglwydd, dyn ni yma yn sefyll hefo y tîmoedd yma, y teuluoedd yma, yn gofyn I ti bendithio nhw, ac arglwydd I wneud, fel nath ni clywed, yn anrheithol fwy, na gallen nhw byth gofyn am na dychmygu, achos dyna pwy wyt ti, Dduw. Dyn ni'n sefyll I just dangos Dduw, dyn ni o ddifri, a dyn ni yn ceisio ti yn y pethau yma. Diolch amdanyn nhw. Amen. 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 Diolch. Amen. Diolch yn fawr iawn. Cewch sedd. So, yn nesaf, dyn ni eisiau gwahodda Ela Rhodd a Rhys Parry lan. So, ni wedi cael update o beth sydd wedi mynd ymlaen yn y llefydd yna, ond dyn ni eisiau clywed am stwff newydd sy'n digwydd. So, peth cyntaf, Els, ti'n hapus I fynd cyntaf? So, mae stwff sy'n digwydd yn y Bala jyst wedi bod yn anogaeth enfawr I ni gyd, ac yn enwedig y gwaith ieuenctid. So, mae Ela wedi bod yn rhan mawr ohono fe, a nath chi ddechrau cwrs alffa, do? So, ti eisiau rhannu tipyn bach am y cwrs alffa gyda ni? So mae fi a cwpl o ffrindiau fi o y coleg, so fi, Siôn Gwyn a Ceinwen, da ni'n arwain Youth Alpha, bob yn ail dydd Sul yn capel. Mae jyst yn amazing I weld faint o bobl ifanc o Bala sy'n dechrau dod. Mae yna tua 25 o'n ni yn dod sy'n amazing, a o oedran blwyddyn 7 I kind of chweched hefyd. A mae un o ffrindiau gorau fi o ysgol, actually, di dechrau dod, a wan mae'n dod I capel yn ffyddlon bob dydd Sul. A mae just an opportunity amazing I rhannu gair Iesu trwy wneud yr Youth Alpha a gweld cwestiynau mae pobl yn gofyn. A mae'n annog fi'n ffydd fi hefyd I eisiau gwybod fwy ac eisiau gallu ateb cwestiynau pobl trwy wneud hynny. Amazing. Dych chi'n gwneud swydd anhygoel yna. A mae'n amazing I weld. So mae Els wedi tyfu lan yn dod I stwff fel yma, wedi tyfu lan yn dod I Llanw. A nawr mae hi'n arwain alffa ieuenctid ac yn gwneud stwff yna. Ond chi ddim just yn rhedeg yr alffa, dych chi wedi bod yn gwneud y gwasanaethau hefyd, do? So da ni'n gwneud y peth mae'r enw Youth Takeover. Da ni'n probably wneud o unwaith bob mis, lle mae gyd o'r ieuenctid yn dod at ei gilydd I paratoi gwasanaeth. Da ni'n kind of gael fel teitl gan dad neu o beth am be I siarad amdan, ydyn da ni'n trafod o, ydyn da ni'n cymryd drosodd, a da ni even efo band ieuenctid hefyd, so mae dwy o ffrindiau fi o ysgol yn y band, maen nhw'n chwarae gitar a felly, da ni efo pobl yn chwarae piano a cadog ar y drums hefyd, sy'n amazing. A mae jyst yn really cyfle da I ni gael leadership skills a dysgu fwy am sut I arwain. A mae'n really crazy bod ni'n dod o ieuenctid oedd yn arfer bod ar y pethau coleg y Bala I wan fel arwain y gwaith a felly. So mae'n really cool. Yeah, amazing. Mae'n awesome. Fab, going to rhoi clap I Els. A Rhys, dwi'n meddwl, Shmai, tro cynta ti yn Llanw e fe? Do, ie. Sut ti di ffeindio fe? Newbie, hollol newbie. Hollol newbie. Ie. So sut ti di ffeindio Llanw, eleni? Meth, le I ddechrau. Mae wedi bod yn profiad anhygoel. Dwi newydd dod yn ôl o Australia, Cymrosi, dwi hanner Australian, hanner Cymro, well, I mean 75% Cymro and 25% Australian. Ac o'n i'n chwilio am, dwi rhan o y maes. Gyda llaw, mae'r Youth Takeover yn anhygoel. Mae'n really flipping gri. Ond, o'n i'n chwilio am yr unig reswm bod fi'n ôl yn Cymru ydy I fod rhan o'r adfywiad sy'n dod. A o'n i'n chwilio, o'n i'n just trio ffindio rhyw fath o cymuned efo Cymru, Cymraeg, bywiog yn ceisio a Duw. A dim yna ni. Ac oedd neithiwr yn flipping pwerus go iawn. Oedd yn, Mae gen I llwyth o peth I ddeud, ond just I ddeud, dwi'n mor ddiolchgar ydy'r peth. Mwyau I ddeud, Amazing. So, ti eisiau just rhannu tipyn bach am fel pam wyt ti wedi dod nôl I Gymru? Beth sydd wedi digwydd yn dy galon di? Pam wyt ti nôl yma? Beth yw'r stori? So, oedd y cynllun yn mynd I Australia jyst I aros yna am pethefnos, a ddegawd wedyn, o'n I dal yna. O'n I eiled o Hillsong, a mae Hillsong yn anhygoel, eglwys anhygoel, efo'r worship songs o'n i'n ganu heddi. Ac yn ystod y cyfnod clo, nath uncle fi di marw o cancer y prostad, ac oedd chwaer fi yn mynd ar bach o siwr yn ei hun.
A mae'n braf byw yn Australia pan ti'n deud ydy hyn, mae'n hawdd, just mae 24 hours, ar awyren. Oedd e'n amhosibl gadael yn ystod y gyfnod clo. O'n i'n danglo yn fy ni efo Covid. Ac yn just mynd yn ôl yn fy hen journals fi o Coleg y Beibl. Ac yn just gweld gweledigaethau o Iesu yn siarad am, fy ngwlad. Ac i weld yr mywiad yng ngwlad. Dwi ddim yn sori. O'n i'n mynd i ymddeheiro. A oedd yn fel, nes i glywed yn yr lais, yn deud, mae'n amser o'r adre, mae'n amser o'r adre. A mae'n bach yn odd fel rhywun sy'n dod o'r ffyn, sy'n ail iaith, i teimlo, mae'n amser mynd yn ôl i Gymru, ac i weld be mae Duw yn neud. Felly, mae wedi bod fel bod yng nghanol ranialwch yn meddwl, ges i busnes fi hun yn Australia, ges i ffrindiau fi hun, oedd popeth yn flipping chat. Mae Australia yn wych, just gyda llaw. Mynd i'r cefnfor bob dydd, yna fi coffi, ffa coffi, good quality. Ond, dwi'n ni eistedd ar soffa mam, fel o'n i'n deud, smasho Pringles, mynd i droi 40 yn meddwl, sut yn y byd ydw i Duw, be dwi'n neud? Ond mae wedi bod yn, taith o pilgrimage. A dwi just eisiau dweud, just i gweld chi gyd yn addoli, ac i cysylltu efo chi gyd, ac i, clywed bach o life stories chi yn fraint. Ac dyna pam dwi wedi dod yn ôl, i fod rhan o be mae Duw yn neud yn ein wlad ni. A mae'n flipping cyffroes. Achos mae Duw yn mynd i symud mewn ffordd pwerus go iawn. A mae dal di dechrau, doi. Pa mor pwerus oedd yr mam bach. Flip. Oedd yr anhygoel. Sut allan ni wyddio dros y ti? Wel, mewn pob ffordd, mae gen i lot o angennau yn bywyd fi. Always desperate for a bit of prayer. You and me both? Wel, i fod yn onest, mae'n bach yn rhyfedd, achos yn ystod cyfarfod yna efo Nan, nes i penderfynu creu prayer room prithiol. Felly dwi wedi cyfrestu fo efo 24/7 prayer rhywun yn ystod y meeting. So, just, pam lai. Be dwi eisiau gweld ydy cymuned o pobl yng Nghymru sy'n ceisio, fel ni, ymweddio i weld Duw yn symud. So, be dwi eisiau, prayer request fi, bysa just rhyw fath o diwylliant newydd o weddio yn Cymru, achos mae popeth yn dechrau yna. Amazing. Yeah. Steph, rhyw le i ffindio coffi dda hefyd. Yeah, please. Bysa'n, really cool. Poblado, dwi wedi clywed, syniad da. Love it. Nawn ni weddio dros Ella, dros Rhys. Ddew, dwi'n gofyn ti helpu Rhys ffindio cornel cefn y ffreitur lle mae'r coffi machine. A'r coffi gwych o Ceredigion. Yr enw Iesu. Na, ni'n diolch i ti Arglwydd am gweision ffyddlon anwyl ti fan hyn, Ella a Rhys. Diolch Ddew am caru nhw ac am just bendithio ni ag Cymru trwyddyn nhw. Dwi'n gofyn i ti parhau i wneud hynna. Arglwydd, dyn ni yn caru nhw ac yn anrhydeddu nhw. Ac just bydd ar waith ynddyn nhw a trwyddyn nhw. Clod i Iesu. Amen. Amazing, amazing. Mae Duw ar waith yng Nghymru ac dyn ni'n gweld yn y genhedlydd nesaf yn dod troedd yn dechrau just ei wasanaethiau a just stwff newydd sy'n digwydd a just, mae'n amazing i weld a dyn ni wedi gweld chi yn Llandysil. Fi wedi bod yna cymaint o weithiau, nes i anghofio. So, chi yn Llandysil yn gwneud just gwaith anhygoel ac yn gweld Duw ar waith yn y tref neu pentre. Fi ddim eisiau offendo i rhywun. Pentre, tre, yna. A chi'n gwneud stwff eraill nawr hefyd, so ti eisiau rhannu tipyn bach am y stwff arall sy'n digwydd yng Ngheredigion? Wel, i fod yn onest, dwi just eisiau gofyn i chi, please, i weddio ar y ffordd adre. Achos byddwch chi'n gadael Llangranog a bydd rhai yna chi'n gyrru falle awr a byddwch chi wedi mynd trwy lot o lefydd, lot o pentrefi, trefi bach, cymunedau bach sydd just ddim hefo cymuned ffydd a sydd ddim hefo tystiolaeth byw i Iesu Grist ac yn sicr yn y Gymraeg. A dwi just eisiau gofyn i chi, wrth i chi ddreifio adre os ydych chi'n mynd draw, fyny, lawr, lle bynnag ydych chi'n mynd, i just gweddio trwy'r pentrefi a'r trefi yma sy'n agos iawn i'n calon ni
fi a Gwenno ag I ni yn ffynnon yn Llandysul, wrth I ni ceisio Duw ble ni'n mynd nesa, lle ni'n mynd I sefydlu cymunedau o ffydd ar draws y sir yma nesa, ac falle wrth I chi weddio bych chi'n teimlo Duw yn dweud, wel dwi eisiau ti fynd hefo nhw. Ag so please gweddiwch ar y ffordd adre, ag just rhannwch efo ni be mae Duw yn rhannu efo chi wrth I chi ddreifio adre o Llanw trwy'r llefydd hyfryd yma. Mae o wedi creu a mae o'n caru. So just cais syml gen fi. Fab. Ddylen ni sefyll I weddio dros Geredigion. Arglwydd, dyn ni'n gwybod dy fod I arwaith yng Ngheredigion. Dyn ni'n diolch I ti am beth ti wedi bod yn neud trwy ffynnon, ond dyn ni'n gwybod mae yna mwy I ddod. Dyn ni'n gwybod ti ar waith yma, dyn ni eisiau catch lan I beth wyt ti'n neud. So arglwydd, dyn ni yn cyflwyno'r pentrefi, pencader a llefydd eraill o'n cwmpas ni arglwydd. Neu di just symud yn nhw, symud yng nghalonau pobl, just dechrau, just codi curiosity yng nghalonau pobl. So maen nhw'n chwilio amdano ti yn fwy ac yn fwy a rho Cristnogion yn y llefydd yna I ddisgleirio dros y ti. Arglwydd, dyn ni'n gwybod dim ond ti sy'n gallu achub, and so dyn ni'n edrych arno ti ac yn gofyn I ti neu dy waith di yn y sir yma. Dyn ni eisiau ti symud, dyn ni eisiau gweld Ceredigion just yn hollol newid achos o beth wyt ti yn neud yma. Dyn ni ddim eisiau rhoi unrhyw clod I ffynnon neu Steffo Gwennon unrhyw beth. Dyn ni eisiau'r clod I gyd fynd I Iesu. A dyn ni eisiau ti I wneud dy beth di yma arglwydd. Wneud I symud yn Ngheredigion ag ar draws Cymru arglwydd. Dyn ni eisiau gweld ti yn symud yn ein gwlad ni unwaith eto. Dyn ni ddim yn satisfied gyda pethau ar hyn o bryd. Dyn ni ddim yn hapus I aros fel y mae. Dyn ni eisiau pethau I newid. Dyn ni ddim yn hapus i'r diafol cael ei ffordd ei hun anymore arglwydd. Dyn ni eisiau ti I symud ledled ein gwlad ni arglwydd. So dyn ni'n cyflwyno Cymru I ti nawr. Cymru Cymraeg sydd yma, sy'n mynd adre i'w pentrefi a threfi a dinasoedd ac yn gofyn arglwydd. Neu di fynd gyda ni, neu di seto ni ar dan unwaith eto I ddisgleirio dros y ti. I fyw'n bywydau just hollol radical dros y ti. Achos you're worth it arglwydd. Dyn ni ddim eisiau rhoi unrhyw beth o flaen ti arglwydd. Dyn ni eisiau ti I fod y cyntaf. So dyn ni'n surrendo ein hunan I ti nawr ac yn gofyn I ti ein defnyddio ni ym pob cornel o Gymru arglwydd. Ceredigion, Rhondda, y Gogledd, y Dwyrain, Gorllewin a'r De arglwydd. Dyn ni'n gofyn I ti fod ar waith yn ein gwlad ni clod I Iesu. Amen. Amen.